Salam. Selamat hari Minggu ma dia kadamang do dainang. Partoding ni par minggu pasa pulualuhon. Dung Trinitatis dohot ulaun nabadia. Topik na dia mohon Jehovah do dohot hati goran. HKBP tubuh tanggal 7 Oktober 1891 na tanggal 7 Oktober 2023 gonok ma umurna 122 tahun. La sudia mahita mado selamat ulang tahun HKBP Nabuloni. Selamat ulang tahun HKBP Nabuloni. Horas ma dita salihutna. Ada orang serta mulai marhadaulaton marsaur doh debata tapak kematiki sangobas martangiang di bagasan rohat tabi mahita. Amin. Tapuji Tuhata mared de mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amin. Positutudo rohakku, manang hamatean, manang hangoluan, manang akka suruh-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagugun, manang akka namasa numaing,
manang akan narosugut, dang tarbaheni manirangi hita sian haholongan ni rohani debata. Namar hite Kristus Yesus Tuhani. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata hodo haroron ni dame dohot holong ni roha. Sailehon jala pahot madihami roha si songoni. Ramoti ma akan aposom. Maradopon pangesungi ni si bolis. Asa malua nasida sian pangujunan. Dohok sian biar ni roha. Hodo totong haposan dohok partana batuan nami. Saitugu mahami. Di dalan sidalanan nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta maredehita. Tangihon hamuma pati indebata di minggu sadarion. Ima pati parjulu sahatu pati pasapuluhon. Pati parjulu. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Pati paduahon. Dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu. Manang aha na di banua gijang dohok na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di torunitano. Yang betunggabe si sobaon manang sioluan. Pati patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalan. Aik ona uhum na dosugut akan marsiniang di guarna. Pati paupaton. Ingot hamuma pabadiahon hari minggui. Dinaono mari maulah hamu nasa siulahmu. Alayang go ari papituhoni. Ari paradiana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula yang godina sadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halap pe namangi bati hutam. Adi nono mari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papi tuhoni. Dibaheni do bahena di pasu-pasu debata Jahoba. Ari paradia dan nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasanga pemudo nato rasmu. Asa martua ho. Jala liling mangolu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Pati paunopon. Unang ho mamun. Papi tuhon. Unang ho olo mangalakup, pati pawaluhon. Unang ho manakko, pati pasiahon. Unang ho olo makatidakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma, pati pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu.
dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringa tu pati nasapului odo. Ahudo jahoba debatam ninna debatata. Pargugo na suatu dosan jala parimas. Siluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi suduk patoluhon rodi suduk pau paton. Pinopar ni akan nasugo roha di ahu. Alai asido rohaku diakan nama ribu-ribu. Akan nama holong ni roha di ahu. Naso mangalosi patiki. Ola nido sahatna. Martua do na tumangihon hata ni debata. Rak mahita mangidu gugu tuadopan di debata. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahu parto patikmi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Tato poti mado satta tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugo naso hatu dosan. Para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon. Rotu jolo ni habang sahabadiomi manopoti jala manganggukod dosa nami. Masay jut warsay hami ho. Marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabayanan nami naroay. Dang huhaholongi hami hosian nasa roha nami. Dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami. Dohot nasa gugu nami. Dang didongani hami, dang doso diri nami hubayan hami. Dibaheni tamadori masmu jala uhumommu hami. Tuhamatean saliling ni liling nai. Alai nama porus mahami noaing tu asini roham nagudangi. Mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Anani Tuhan Yesus Kristus anak aholongan ni roham. Si pangolu hami dohot alani goarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya sima roham di hami halak nadangolon. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Ala ni pangalasyo tado ubahin na tartulang Kristus. Jala binayan ni hajatot tado iba na mabugang. Apa itu iba na pisak-pisang. Parhitian ni hasang apata. Jala binayan ni bugang na mamalum hita hilala. Hasang apon madi debata na digijang. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita. Asini rohamu puji Allahumma nabusa Dipaya sorohaku gabesoran anua Ingananmu rohanami konimi manggorihi Pake dohot nulunami Hatani debata epistel di minggu ta sadarion ta surat di Lukas bidu 10 sada mamungka mai ayat 30 pitu 142 tajahama marsika soring tahun dope dia rahon sada halak parise ma ibana mangan jala bongot ma ibana laos hudul ma jadi didok Tuhani matu ibana anggo hamu parise duruni panginuman doho makuk di payes hamu alai ia perbagasamuna gok padoboan doho hajahator do hamu na orang roha situ paduruna dalau siruna pabagasanna asal ma di basa-basaon hamu na di bagasan bahenan asi-asi sadok yasma nadi hamu marcia hamu parise ai di pasapulu hamu doaka suasana na mehmet rodi ragam-ragam di simarata alai di lausi hamu dohot holong di rohani di bata siulau luna sekarang alai unang mata di nasadaan ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala na piotsa. Amin. Tapuji matuhatta marede hita. Taha tidak ko maha porsiaw tay so na tinaridak ko ni dong atasa porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargu na suatu dosan na langit do tang
Au persea di Yesus Kristus, anak ide bata Jehovah nasasadai, imana tubuhon si Maria, nagabe-gabe sia tode parbadia, adorang so hagubuan. Ido Tuhanta, natumau na bernit, di panghuman ni silatus, namate terpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tuba nuatoru dung ditano, na mulak mangul mat batuluhon, na naik tu surgu, lau hudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargu na suatu dosani, disima ibana pema mula sugut tu tanoon, manguhumi harak na mangulu dohot namate. Au porsea dito di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, dohok di hasesan di dosa, dohok di hatai namandok, mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan nasora sudah. Amin. Tabigema titing namasa di huriatta. Adalah meeting minggu tanggal 2 Oktober 2020. Saya Romawi, Aku Basion. Saya ketik saja. Tuhan yang jemput saya Rion minggu Sabtu lalu memberi hadis topik minggu di halaman Jehovah do umum doa hati orang. Tuhan menghendaki keadilan dan kebenaran. Saya ketik 2 Barita Nasoran. Berjudul tadi hari Senin tanggal 27 September 2020 di bahasa Mataro dan dana bahwa di keluarga Tulus Ikon Marojam Simajuta Tubuni Inata Wiwi Rati Bulu Buta Siang B Jantung Pasarku di Pastor dan Nabi dan Sony atau Rasna. Juga pada hari Selasa tanggal 26 September 2020 bahasa Mataro dan dana bahwa keluarga Denny Evi Robinson, Tambun, Tubuni Nata, Yuni Hana, 25 juta, Siang W, Sudan Besar, di Pastor dan nanti Nansoni atau Rasna. Yang Tulikon, tadi hari Jumat, tanggal 20 September 2020, bersama Kuatado, dan berdoa bawah di keluarga Yanti Silaban, Tubuni Nata, Adriana, Bulu Apahan, Siang W, Tengah. Pastor dan nanti dan suami atau rasna. Saya di Kolu, tipping naik berbagas, tipping berjulu. Naik berjalan pasuk-pasuk berbagasan mah Dedi Saputra Manipur, AMD Pelayaran, anaknya Mata, Okan Manipur, kemudian Almania, Borussia Alo, luasnya BP, Ramadjani Sianwek, Rambutan Sada, Dohotorowana, Juliana Arhati Borunemaho SK. Barunya mata aneh bahu kemudian KR berusaha nanginan O berusaha ke SPD luasnya AWP pesawat jantung pamas-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2020 pukul siawit di AWP Kramat Jati Mahkamah Tuan Membuka. Saya obat petugas kebersihan dan pengadaan rumah altar. Petugas kebersihan buat pengadaan rumah altar pemimpinan Nempro tanggal 15 Oktober Iman dan Wek Tondet Batuangka Romawi 2 Dewan Koinonia Arjolo Ruas Naik Baru membuka minggu Sadarion tanggal 2 Oktober Arjalo Gagal Ruas di Puriatya Ima keluarga Komisi Tanggam Inata Agnes Wendy Burus Nabela Tolu yang Pondasida Sian APB Purwakarta Resort Purwakarta Distrik Satuwaru Jakarta J tinggal di Jalan Galur nomor 20 itu Ciracas Jakarta Timur Web Rambutan 2 Ruas Nabida membuka minggu Sadarion tanggal 2 Oktober 2020 bunga Ida Uria Imam keluarga Binsar Abisat Manulang Inata
Hermiati Boru Mani, CMP Pasrahan, Bidang HBP Resort Cinere, Distrik 28, Debosan. Katanya Koma, Angkiat dari Ruas Nanolu, Indubiane Baru. NHB Kramat Jati, hari Minggu Sadarion, tanggal 20 Oktober 2020, NHB Kramat Jati, Lau Patupang PT Ujian, di Minggu pukul 5 sore, adalah sudah dimulai pada mingguan. Nomor 4, temuan tertipu di hari Minggu Nanekro, tanggal 15 Oktober 2020, paduan suara tertipu bahwa mengibati kuliah KUE Selatuan Resort Serang, Distrik 21 Banten, dan dihubungi Dewan Koinonia. 5. Seksi perempuan. Kobar program kerja lewat anggaran tahun 2020 dengan amanah tahun 2020 di tanggal 25 Oktober 2003 disebut oleh Kementerian ini dalam melayani menunjukkan 22 Oktober 2020 melayani sebagai tulis menjadi warga karena pelaksanaan bersama beberapa Dewan Koinonia Konsensi Kesehatan. Anak ini kan anak orang tanggal 22 Oktober di mana pekerjaan dalam darah untuk lebih dalam minggu tanggal 5 Oktober 2020 orang masih 2020 bahwa 5 sore ada konsensi kesehatan. Bapak Almarhum mengatakan anak dia lebih dengan membawa program pekerjaan kita untuk tahu nanti kalau dulu bahasa yang tanggal 2 Oktober sampai 5 Oktober ini minggu bulan Januari khusus dalam dalam bahas dalam tahun berlain di sana pada ulama manusia menjadi sadari bahwa Oktober mendapat pengumuman di mana karena menurut sendiri ulama sama polisi itu sudah menjual untuk menunjukkan bahwa anak ini kan ada tanggal 29 Oktober di tamat para menjual produksi yang lebih lalu merayakan ulang tahun Republik Indonesia di 2009 lalu di mana pohon bisa dibahas asal pemilihan atau di antara dulu. Obat menunjukkan selama ini tanggal 8 Oktober dimulai di awal 2020. Hak kendaraan di mana pohon bisa dibahas sebagai anak kendaraan berlebih kita naik ke tinggi, kami pengembangan dalam kendaraan. Tujuh Indonesia, hasilnya Indonesia Oktober, pasangan tangan Oktober, pendekatan sosok anak, tentang amalan melaksanakan cuti sebagai pelaksanaan gagas pendekatan sosok adalah pendekatan kesehatan. Kalau ternyata kepala lembaga nomor 171 dari tanggal 16 dari 9 dari 2023 tanggal 21 Oktober
Kapuji matuhata mare demahita laos disoma tapasa peliata. Somanon hidup Tuhan Yesus, Audo nama milik kamu. Asalamu nama berbuat
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna. Berita dauli nagabi jamita di mingguta sadarion. Ima na dienet sian buku ni panurirang Jesaya bidulima mamuka sian ayat sada saha rudi ayat pitu. Hujahahumma di tonga-tongata takasma tapai hutihut songonomma tersurat disi. Marede maau nuaeng taringotu hasiaku. Sada ede ni haholongaku taringotu porla anggurna. Mar porla anggur do hasiaku dipucuni sada duluk nanapu. Jala dipakuri, jala dijoputi akabatu siani. Jala di suaton lopok nadenggat tusi. Jala di pauli sada tukup di tonga-tongana. Jala di hali sada pangilangan di bagasan. Paimahon parbuena tonggi. HP na asom di tubuhon. Atau kamu isi ni Jerusalem. Jalahamu bawa sia Juda. Ua hamu au doho perla anggurhu. Tunga hadope si bainokku nian tu perla anggurhu. Nasohu bahait tu si. Boasa say hupai maima parbue hononna parbue na tonggi. Hape na asom do di parbue hon. Ope pabotohonokku matuhamu si bahenokku tu porla anggurhu. Upatokku mahadangna asa sudah digagak binatang. Lohaokku maparikna asa dilutak. Bahenokku maibana gabe halongonan asa unang diratingi manang dipakuri. Asa tuwa suga doho sihubi. Jala dohonokku aka obun asa unang mangalihon udan tuibana. Alai porla anggur ni Jahuba sebawot. Ima pinopar ni Israel. Dohot aka bawa sia Juda. Suaswanan hasudunganna. Sai di paima-ima uhum hape idama pangarupa audo. Hati goran hape idama anggu-hangguk do. Ido yanggo sahatna. Sadarion ima di halomoho Jahuba do uhum dohot hati goran. Jalaima nanaeng ulahonon ni sudi akan hinokop ni Kristus di bagasan tikyong. Ima taringot tu uhum dohot hasitongan. Terhirim. Mungkin gak sudi hita ya mabigi terhirim ate. Macai hacik do na terhirim. Perjulau di tiki sekolah dope. Ubigi taringot tu terhirimon. Hubereng ma pak ni upung duliku bongkak suaha sudia. Belgahia pak no. Jadi husukuma na tumbuh nau. Aina buai nung niku. Na terhirip bui upung menen na. Wasa terhirim berbaga-baga yang nakon na manuhor sipatu
di hari natalonin na hapi ngeliwat natal la soronin na basa itu simaro pikiran ni pungwin na uban na sunguni balgani pak nainin na naso panaga marupani manang mangatar botoi itu salah satu pahupuna itu ormasi paatu olah satu jolo dia pengon ipake balas kempersa diri las bui pakai aduh ima na terhirim ninna inukrupani jamiton taringot tu debata terhirim jala Orsea doa marhite na tabigi jamiton dang luasot tabe debata terhirim tujulanon lumubima di pesta hari ulang tahun ni Huriata unang binyan adok kita mabet terhirim debata alai terbuena tonggima tepat tuduhon di pesta ulup-ulup ni Huriata naung 50 sia tahun jongjong di tonga-tonga ni luaton mulu HKBP nuaeng 122 tahun ma hami pas ulang tahun ni HKBP 150 tahun di Riau Mahami nuaeng di Kramat Jatioma ulang tahun 122 HKBP alai laus las rohaku pasisonau merulang tahun kamu 50 sia tahun HKBP Kramat Jation holani tutu di jamita sedarion hirim rohani debata daktar hirim debata marnida huria Kramat Jation ala buah ala kena tonggi di perbihok kamu ido mulu siapos ni rohaku unang manyana dok perbuena som dihita di bereng debata di ulang tahun ni HKBP Kramat Jati pa 50 sia tahun jala pasu-pasu di mulu menurut tahu seumur mau nuek kape doho HKBP Kramat Jati luar biasa pasu-pasu di debata mulu pasi sonau di pasahak debata makubesi huriana HP laos di son muse merulang tahun 50 sia Kramat Jati unang materhirim debata di ulang tahun di Kramat Jati pa 50 sia tahun tonon jala porsia doa mulu daktar hirim debata daktar hirimau na posona ido alania hamanak perbuhonot tanah tonggi dia rupan ni demata mulu di doktor minggu sadarion di halamohot debata dohot hasit tongan namar lapatan mulu bui taulahon lomoni rohani debata di ulang tahun napa 50 sia tahun tonon las maruhani debata daktar hirim debata alai mulu masih hosomat dohita masih curiga doh akalan na asing ima perbuena asom dia dupan di debata ai di halomohot debata do huriai sian ojak huriai sahatu haroro ni Kristus napa dua halihon inna ikon saroha sapikiran Jalaido dasar ni huria na perjulu ban na songoni hatop na berkembang satu ujung ni pertibion gabe saut amana agung ni Yesus ala sudina sida saroha sapikiran lapatan na namora pribana dakula di bana do hamoronai dohot dihalak rak merbagi halaki ala dido sudi na humelia ngaka huria ni Kristus di hadirai lugam-lugamun so yar masa songoni kuwer kami benin wama artanion
dianggap doh tanah. Adong dison ikor rapna sida mapersaulihon. Ima huriana perjului. Jaleido perbinatonggi na hinarapon ni debata. Nang sian Kramat Jati di ulang tahun ke-50 siata tonong. Anggau memang secara pribadi tahu bereng natonggi doi perbehon Kramat Jati ubah di ulang tahun 50 sia tahun sedia mei ai pas doho tau di malam dana munai ubereng badisi mersedu-sedu sudi manupahi hurion sian napo sahatulan sia satu tong abur nginawa maereng berbah serius ni alaku berjuni tegambut dunang las rohani Tuhani mamereng Kramat Jation narohakku HP pas muse di minggu sederion didok di halomoho debata perbuena tonggi siak kita mudah-mudahan mbak sudah kita nang dot di son roh di malam dana ya te alai pada tok kamu mah aladang doho tau di malam dana da di hari haya anggo di hari ulang tahunon di hari pencakon ikon doho dau ikut doho tau manupahi harajaon ni dewata. Jadi mulut tatu pahi dewata dong dang najol rupani tu perheledu mei manang tu perdita mei daung tu harajaon di dewata dong mulut tatu pahi jala tu paktai sikok manian konsistori ni huriaton bagas ni naposo ni Tuhani di huria Kramat Jation pas di mata ni pestata di tanggal 20 sia Oktober Porsia doa sudi hita makalason jala apala di bagasam minggu sederioma songot tanda nilas ni rohata naung 50 sia tahun huria hakabipi Kramat Jation merulaun lebedia hita sebetulnya ido buhado respons kita di pangaramotion di dewata di ngulutta si ganupari sahado do baso ngulutadok di pangaramotion di dewata di tonga-tonga di huria Kramat Jation 50 sia tahun tasambuk mai di bagasalas ni roha marhiti perjamuan kudus sederion alani ko dame sonang rohamunan yan madohoti ulon debedia di bagasan minggu sederion unang madong anon yan nagusede marungut-ungut itu ya masa sululon debedia ti kulang tahu kurianin na ngungut-unguti alai halat summa mauliate madiho Tuhan apalah di ulang tahun di huriam 50 sia tahun hujalo ulaun nebediai dame maruhaku ala nunga di sesahodo sakku pangalau syokku mangido hasesandi dosa dohita di ulaun nebediai alani posdorohaku sudi las rohata majalo barita nauli doh ulaun dabadia di bagasa minggu sedarion mangarespon sudi pabahiran di debata di perdalanan ninggulutta jala perbue natonggi na hinarapon di debata sonari bibudu petuduhan muna lapatan na pilihan munan do di perjamuan kudusi sian nasaroha do tol di muna mamadok omma tupak kutuho Tuhan hamulati okku nunga 50 sia tau kuriamon nunga sahat tunuaing di pasu-pasu hokau sian nasatodi sian nasaroha pasatok pilihat tahitan non gebeima perbuena tonggi nahinaropun ni debata siak kita alani hurian itu hatta bulu digobarho di son bangsa Israel ma porla anggur ni debata di babua do buhai bana mengelola macadenggan jala di tanonanapu akabetu di pabolokoni jala mulu didok di suatu ma lopok nadenggan manang bibit unggul bibit nadenggat tu si
sude macai denggat dibain parik na dohot aka dia manahub bartusi ai mulu didok ditukup dia membangun menara asa siadi di bereng ibana sia sudut mengadaduti porla anggur naing di bae panggilangan manang pabrik mai ala diharapon adok perbina tonggi sian anggur na olan itu tu tabereng ma terhirim Tuhane mulut adok kecewa ai sodong bine asor biad ni debata tunggu luna sida alai na asom diperbihon dia mana asom idon waeng berengotta sutuk na dohi tatong mabaini waeng di perjalanan ningguluto sude na sida danga dong be mangulahon dohot hasit tongan di dewata di hati hai alanido tarimas dewata aka panggonggomi pe mangalului pangomoat tu dirina sendiri aka nasumar diha hadang diperdulihon ima mabbe marsak debata dina tarhirimi bana tarimas may bana tabereng maaha marimas nay ang gusongonod do akan asom diperbuih bang sokon hape dang adong bena suhubain tunasida diganupari diganup tiki pasu-pasu doh pangalinggumion nasiad debata alay na asom diperbuihon alani dia tarimas debata didok upaton nama hadang na parik nai peluhan nama asa di jakala jala didok suron nama akka sihir puk mulo di halak batak kate si hupi ima nama tubuh disi jala bainon nama gabi halongona dangadong be sepima ima alani rimas ni dewata ala terhirimi bana jalan nyata dui dangadong bena tumogu siap parik i Jerusalem di hati hai jalan sida mana ungaman sia sudi bangso di hati hai ala pangaramotion di debata alai dina terhirim debata kecewa debata di dok upaton nama sudi hadang ngai asa dilutak halak ninna toho matutu hancur ma kota Jerusalem tebok ngai langsungoni bagas joro di hati hai jalagabi lungumma huta Jerusalem baya ko kamu ma 70 tahun masongoni lungun-lungunan nasongoni heribur alai gabi lungummai 70 tahun mana sida diuhum debata di habuangani ala na terhirim debata ala ni rimas na ikut diuhum na sida 70 tahun jala terjadi mai nuai ngahadunan yang dohonon ni jami tautu hita di minggu sederio dina marulu-pulup marlas ni roha huriatta 50 sia tahun hakabipi kramat jation didok unang materhirim debata marnida hita alai ta perbuihum maperbuina tonggi tiadupan ni debata asa sahat tu hita pasu-pasuna gabi dang lelu rimas do ni debata mulu lelu rimas ni debata hitama nadumangol di Portibion alai mulu di pasu-pasu debata dilinggomi debata ngulutta diganupari diganuptiki dang adong bena sumonang siak kita sia sadok na adong di Portibion alani buhado asa jupak kita pangalinggomio pasu-pasu di dalanan ni nguluttaon na pasti unak terhirim debata tabae taperbuehom maperbuena tonggi di perjalanan ninggulut tahun asa unak terhirim debata asa di pasahat tuhita pasu-pasuna na sumurungi amen martang yang mahita
Mauliate doho puji-pujian madihuali di batama nami na marhabangsa di Banua Gijang. Nama masu-masu ngulu nami diari na pinarbadiamon. Pasu-pasu masaluhut na ruas ni huriam nama jupakoko di bagas joromon. Pasu-pasu ngulu nami saluhut na nagabi hasahatan di pasu-pasum. Asa mardamesona kami Tuhan, madalani tiki parasian na nilehom di hami. Saya paingot saluhut na ruas ni huriam, asa maparbuena tonggi hami dia rupamu na sunbadiai, asa naktarhiri po marnida hami na kinokokmu, naong diluaso huria nami 50 tahun, madai pasu-pasum di tonga-tonga ni luaton. Tuhan lau songonima diari na pinarbadiamon pada me pasonang rohani saluhut ruas ni huriam di nama jalo ulaun na badia dilas ni rohanami sedarion dame jala sonang jala dibaga salas ni rohama saluhut na ruas ni huriam mulak sia joromon atong homa na marsangap di parminggon nami sedarion di bagasalas ni roha mahami toktong managam pasu-pasum di ngulu nami atok tangihok kami Tuhan holad di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Urian itu hatta tapuji tu hatta marhite deta laos tapasaha ma piliat na dumenggan tuadupan ni debata maredde hita.
mahita jongjong. Sai pertama diriku oleh Tuhan, dapat terhon hina ulimi Tuhan, suruh mata bini sartura hati, lapa terholam mutu donganti. Tatang yakum pilihan na tapabungot tuadupan ni debatang tapauduk be marohata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileo-leo na denggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasa atami masyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu para siya kami pilihanon. Pati bulo na rajam doho di Portibion. Buhay marohanami marhitay de tordim. Asalamuta dahami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanamin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajamu, say sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Amin. Horas marita saluhna ala tokenari mahita perjamuan kudus tapara di Imarohata Jalalaos di bagasan perminggu narianon sudi hami padita dohot perhaladu na marhubas di mingguta pasahatot tuhita saluhna selamat hari Minggu madihita. Ya, tabara di Marohata.
Dirapelkan aja. Datang ke kursi. Cek, cek, cek. Udah bang. Cek, cek. Cek, cek, cek. Cek, satu cek. Dihamu amanami nanami. Cek. Ati adongo pena sodapot, tunjukkan tangannya. Asaro tusi situ amanang majelis. Silakan hunjuk tangannya ke atas. 1, 2, 3. Berarti semua sudah close ya. Oke, mau lihat. Horas madihita manginang. Jadi ulon marlon nabadia di dalam rangka HUT napa 50 siahun oddo petaulahon program net baru mau dihuriatta. Jadi tai hutum madoh denggan jala muluboy nian pangiduan nami ala gudang dope kosong bangku di julu muluboy nian atar 55 halak ma sasa bangku asa muranok kami perhalado mengatur isema narotu julu imainang amang pangiduan tai si majo akka bangku na di julu akka na dipudi tapa julu mak
alana sudah no dapotan na di jolo do na di pudi ima pangiduan nami asa retama taulahon molatema. Shalom. Di hamuna amanami nanami bongot mahita tulon nabadia dalam rangka madok muliate hita di Tuhani dinanaing tapes tahun hari ulang tahun HKBP Kramat Jati di tanggal 20 Oktober 2020. Alani dorang tapatupa ulon nabadia martangi yang mahita di bagasan rohat tabe.
Amin. Tapuji ma Tuhatta. Yesus lamar mosan dosani portibion pangoluhani. Yesus lamar mosan dosani portibion pangoluhani. Yesus nama mosa dosani portibion sai pasonang kami. Amin, amin, amin. Dame ni debata na sumurung sian salut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna dot roha muna. Marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Amanami na di banua gijang. Asi roham topot mahami na pungu dison. Adorang hupanga kami anon parpadanan na badiai. Lehon mato di porbadia tuganup hami. Asa ditubuhon hapursiaw na mangulu di hami. Asa positu tu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargogoy mahami maswadahon diri nami. Asa taritok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapursiaw na mangului. Sai taiti rohanami. Asa lamalungu kami tuban wagijang. Asa say masihol hami. Pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita aka naong pinarhamaul ni debata. Ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badai. Di baheni tatibang majumolo manang natau hita marulo na badia. Asa unang hona uhum manang ise siyak kitaon. Ay holan na uduk roha jala na manol soli rohana alani pambahenan na soture jala na manopoti dosana jala na porsia di hasesani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadana alai akan nadohot marona badia unang be dioloi sibolis unang be didapdati mardosa tung padau hamu marohamuna siani tungko tapok kamu mahosom dot late ni roha alai paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate jala nauduk mulak mangulu humokop pamu asa tau hamu mangaton parpadanan na badai di baheni tatak kasih majolo rohat tabe jala alusi hamu masuku-sukunon jong-jong mahuria. Na parjolo di parhatutu rohamdo halak pardosa ho sian hatutubum dot alani pangalausim di patik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo. 2. Namarsak do roham ala dosami jala dipangi do roham neng melua ho nuaing sian dosam molo songoni roham dogma olo. Di parhatutu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana nang mate dot mulak manguluh mokopo mamorsan jala manesa dosam molosongoni di parhatutu roham dogma olo. 4. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha
dot hosom ni roha, akup ni olo doho mardenggan dot halak, na mangarsahi ho, jalanolo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaw ni debata sude dosam, molo songoni roham dokma olo. Atong tapauduk bema rohatta, jala tatopoti ma sude dosatta, hitok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabe. Ale Tuhan debata, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami, ajot-jot hulau si hami patikmu, tamado hona uhumu hami nuaing dot sogot, molo balasonommu tuhami hobartu pambahenan nami i. Alai, alani godang ni asi dot holong ni roham, dot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilehemmu humok kepami, alani ubay nahum hami mangido tuho, asi maroham di hami, say jalo ma hami, say sesa ma sude dosa nami, jala lehon ton di porbadia tuhami, asa margogo hami, mangalo nasa dosa, dot mangulahon nahubar tulomo ni roham, saliling ditanon dope hami. Amin. Atok kamu akan namonopoti dosa muna, jala namauas dia sini rohani debata, sesahat matuhamu nahi na porson muna, mangasaon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu, pos marohamuna, nunga sesa salut dosa muna, marhite-hite guarni debata ama, dot anak, dot todi porbadia. Ale amanami na di banua gicang, say pinorbadia maguarmu, se Roma haracaonmu, se saut malomoni roham, di banu tongaon songona di banu gicang. Lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu panguncunan, pelua mahami sian pangago, ai hodo na punah racaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon, saliling nilingna. Amin. Hudul mahamuna marede mahita. Atong tangyok kamu matona ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan na badiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus sagu-sagu borngini uju tarjehe ibana didokma mauliate dungi diponggoli mai diparlehon mai tuak kasisianna hut ma didok jalo hamuma jalapangan ma dagik kudoi nanileho tu hamatean umokop pamu bek kamu masongoni bahen parningotan muna diau. Jala dung sun nasidamangan dibuat ma panginumani didok ma moliate
dungi didokma tunasida, jalo hamuma, sude hamu manginum siani, ia panginuman on, pada ne baru maon, marhite-hite mudarhu, nanusehun mokop pamu, bahen hasesani dosa, saya bahen hamuma songoni, bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu nungarade sude ida jala dai hamuma dengan basa ni debata. Sai palingga soto diku, sai tadi kon maasakmu, Roma ho Tuhan torangan, asa dapot hasona.
saode bataku. Suruh doa kahikir roh akoni nahu pikir Simo Simoni panganon di bagasan parpadanan Aina sotor dodoroha Ina tupani Jehovah Ikoton di parbadia Abotohoni tuhina. Silang nabadiai Hodolo muluruki Maralo dosai Dohot pangeleani Isudesi tanoni Hobalo muluruki Sana hulai dan tau hasodaki marikot perohaki polarona miluki holan asini roham pangurung piho Tuhan. Sai palambas maroham nunga pola mateho ala asini roham jakonau nadangolo sai ulo sitorikon.
rasa dosa kita. Naro pandani boloni ima Tuhan Yesus di dauni namar sahiti isar di bahen Yesus ulini baritai lasti roha boloni sai dipuji rohaki Yesus Yesus Yesus. Sai dosa sai sude ainu ngamate Yesus dang jujuronai muse parholong roh Yesus ulini baritai lasti roha boloni sai puji rohati Yesus Yesus Yesus. Tot marotu Jesus Ulini baritai Lasih
Yesus, Yesus. Rimah hamu jongjong. Tapuji ma Tuhatta. Buku Ede nomor sia. Puji holong niramu, oh Tuhan Yesus Raja kita oleh madoniku aidopi nangidoni lupa diriku memikir dalam nirahamu. Martangi yang mahita. Puji ma Tuhan debata ale tondikku. Jalanasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadei. Puji ma Tuhan debata ale tondikku. Jala unang tung halupahon denggan di basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akas hidmu sudena. Ibana peluaon hosam sian hamagoan. Jala dilion tuho denggan basa dot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang di bay tuhita naho bartu dosatta. Jala dang di balos so tuhita naho bartu hajahatotta. Songon asini rohani mama tuaka anak konnado. Asini rohani Tuhan debata. Dia kana makabiari ibana. Nunga takas di patuduhon debata. Holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus humokop hita. Uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing. Sian rimasna. Dung gabe parpitor hita hinorhoni mudarnai. Di baheni sepujoni pamangaku. Dot rohaku. Dot nasa pambahenaku do. Tuhan debata. Olat nion rodi saliling nililingna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasoron ma damena tutodim. Nungasipul be ibadah ulun nabadiatta manginang moliate ma tapas satu Tuhani sonari masih jalangan mahamu di ingana namu nabe jala horas saluhutna. Sai pertama diriku ale Tuhan, Bapa tarhoni naulimi Tuhan, suruh matonimi saor turahaki. Diriku ale Tuhan, Bapa tarhon hinaulini Tuhan, suruh maton ini saor turahaki, padari parhon basam tu